Te mea ngākau nui ki a au, he kite i waku tuhinga e takoto ana i mua i ahau me te mōhio he tuhinga tino pono, he tuhinga e mahia ana e ngā, ngā māia o roto. I au e, e, e rangahau ana, me pēhea te tuhi pukapuka, ka kite au te tīmata Me, me tino pai kia ohorere te kaipānui. Engari, na te kore mahi o reira i ahu pēnei mai mātou ko ōku mātua. Ka haere au ki te pānui i ngā pukapuka, ā, ka titiro ki ngā, te āhua o te takoto o te reo, ngā kupu, e, e hakamāori noa iho i ngā, ngā tuhinga i roto i te reo Pākehā. Me, me hakaaro tonu ā, ki, ki wā tātou nei tikanga, ki ngā kawa, ki ngā mea katoa e pā ana ki a tātou te iwi Māori. Ki a au nei, ki te tuhi koe, me tuku ki ngā, ki ngā Ngā tāngata whai pūkenga, mēnā he kōrero ā rātou ki te haka hē, ki te haka tika, ka rau e mea nui ki a au. Ki mua i wētahi hoina, pērā i ngā kaimahi o te marae kei muri kē e mahi tonu ana, e mahi tonu ana. Ko te mea nui, me pānui pukapuka, ahakoa he aha te pukapuka. Pērā ngā mōteatea, ngā tuhinga o ā tātou mātua tūpuna, Kei reira we tino, oh, he tino rawe wa ratou korero. Me tuhi, me tuhi, me tuhi tonu. Te nuinga e hakamā ana, pērā i a au nei. Me tuhi, ka tukuna atu ki te ao. Rapi tētahi tangata wahine rānei hei, hei akiaki, hei tautoko, hei āwhina. Kaua e hakamā pātai, pātai, pātai i ngā wā katoa. Ki a au nei, kia mōhio ki te kaupapa e hihi ana koe ki te tuhi, kia kaha, kia manawanui.